Ruacɛ kɛ gar ga̱a̱c ni Riek, Riek ga̱a̱c thil mi cɛ mi no̱o̱ŋ wi̱i̱dan. Ni mɛ go̱r kɛ jɛ Junub tëë kui̱ jalath. Payɛ ben in täämɛ kɛ ɣöö ba kɔam ni bɛ go̱r. Riet mɔ ci nɛy lar yɛ, ci nɛy yɛ nyɔk lär puɔth dha̱a̱m puɔl kɛɛl. Mëë da̱a̱n nɛy ci dɔ̱ŋ thɔl ɣɔaa mi la gat däman. Mëë cɛ riaw kä Nairobi gua̱a̱mɔ puɔ̱nydɛ Riek känɛ dɔ̱ŋ kɔn ɛ serve. Känɛ kui̱ manɛ känɛ nyuuth. Do you think bɛ wä moc ni yɛ kɛ kui̱ manɛ yɛn ji̱ kööbɛ in general? Mi nyɛn ni thok duëël man pa̱ny. Tɔ̱rɔ̱ ci nɛy kɛ la̱t yɛ mëëdan cu yɛn wee nyɛ baŋ wur kɛ gat luk naath i̱ wi̱cdiɛn rɔ kɔl. Te nɛmɛ nɛnɛ lat kɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ruacɛ kual a lat ɛ ɣöö dee gaat kööp ɛ luäär yɛ ga̱a̱c i̱ ci kɛn ɛ go̱o̱r. Cu yɛn ben nhial kɛ ciööt kɔ la ben inɛy kɛ biɛtda. Mëë lat nɛy yɛn ni kɛ first place ŋäni jɛn i̱ ci wä happen now. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ banɛ rɔ̱dan liŋ. Kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri la liŋ yɛn i̱ go̱o̱k kɛnɛ nɛy ti kɔn ti la̱t kɛ ka̱a̱cni. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la liŋ yɛn kɛ ram mi lät yɛ thuɔ̱ɔ̱. La bumɛ tet ɛlɔ̱ŋ ɣöö bia ŋa̱l pay attention. Kɔn la lät nɛy yɛ thuɔ̱ɔ̱ ti ri̱i̱p i̱ duɔ̱ɔ̱k walɛ ti la lät nɛy kɛ yɛn i̱ long time dɛn tɔ̱a̱ŋ mɛ la ruac ithin ɛlɔ̱ŋ. Gat luk ruac la ruac ithin ɛlɔ̱ŋ. Wän mi cal i̱ gɔɔ kui̱ ruac la ruac ithin ɛlɔ̱ŋ. Puɔ̱ny ni ŋän nyɛ ba wul la ruac ithin ɛlɔ̱ŋ cu nyam i̱ cɔal nyan dɔ̱ pal cuɛ ruac ba mat cuɛ ruac ithin ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ kɔn nɛy ti diaal itɔ̱ guiy yɛn nɛy kä community la ɣöö cärɛ mi ci role mi kunɛ yɛ play. Lä nɛy ni yɛ tin diaal ituɔɔk kɛ ɣöö dee nɛy lar ɣöö nɛnɛ ɛn tëk inan dɔ̱ŋ la tëk wecdan gua̱a̱mi. Tëë tin ni kɛ kɔn ji̱ social media nyinkun lat yɛn kɛn täämɛ ba yɛ bäl ɛ kɛn. Bikɛ cop kä nɛy ni gua̱a̱th inan ruac yɛn thi̱n bɛ tëë ram kɛl. Mi go̱o̱r jɛ wä bi tëk bɛ wä jɔɔc. Bɛ ri kɔɔl la̱th piny ni ɛn gua̱a̱mɔ ti diaal ɛ lat yɛn kɛ mɛni jiöthkun bikɛ cop kä nɛy. Mi ci nɛy yɛ lɛ ben lueec la gaat wec. Ɛ ɣöö cuanɛ wecdan däkɛ lɛp kumɛ Salva Kiir thilɛ mi nɔ̱ɔ̱ŋɛ. Mëë ka̱p kɛ wec mi cɔal i̱ rɛy lɔkä cuɛ cärɛ mi wäl kɛɛliw cɛ da̱k. What is going to happen now? Ti ri kɛn dee kɔn ti la lueek nɛy yɛ thi̱n ɛ ɣöö ti ri cikɛ gɔw. Gaat wec ɛ tɔ̱. Jak yɛn wecdiɛn kä thɔc kä ti jiäkä. Cäŋ ɛn a nɔŋ ba rɔ̱diɛn jiɛc. Ɛnɔ bɛ bɛy kä yɛn nɛy ti cuali cië manikiɛn ti kɛ ɣöö kɛn nɛy ti na̱k kɛ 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 kɛn yɛn. What is going to happen now, uncle? Ŋän mi cä inɛn tëëkɛ dho̱l mi jiɛr mac cä wa cɛ näk. Ni gua̱a̱th ta̱thi̱n wi̱i̱ ni gua̱a̱th ta̱thi̱n kä cä ŋɛɛ jɛn ŋän the first person mi gak kɔn. Kɔ ji̱ ɔ ji̱ min lätdi ci kɔn bä agree kɔn ji̱. Now mi ca i̱ käpä, what is going to happen now? Ka ni kä nɛy tëë kɔn tëë muɔc kä ji̱ kɛ role mɔ wä bi role mɔ bi play. And then ŋän cikɛ wä kä Jubɛ. Ɛn ka kä Jubɛ tämɛ yɛn nɛy tëë ci duɔth kä Köpɛ ŋän i̱ kɛn yɛn ca kapä tɛ̈r. Min bä la yɛn gat Köpɛ yɛn ɛn kɛ. Ɛnɔnɔ bia kɛ la kä thiec bia telephone kiɛn bia kɛ woc tenikiɛn. Kɛ ɣöö ca kac bi nyɔk kɛ pom ɛn kumɛ mi wee wä bo̱k bɛ nɛy diaal bo̱k in general. Thilɛ gua̱a̱th kɛl bɛ bo̱n yɛ mëë yɛ bo̱k to̱ wee bo̱n i̱ dee jɔk ni ɛn dhɔriɛn ci gɔal ko̱ ciɛk. Wee bo̱n i̱ ni ɛn dee jɔk ni ɛn nukta dee jɔk nan ɛ jɛn gua̱a̱th wä ri bo̱k thi̱n. Kä teni ci gɔal ko̱ thi̱n ɛ gua̱a̱th nan mi thil i̱ ci na rɔ̱diɛn ŋuɔk kui̱ yiër kä tuɔɔrɛ. Wee jɛ dee te nɛy ti ben nä. Kä mac ɛmɔ ram ɛ kui̱ request ŋäni jɛ riek. Ɛ jɛn ɛ la̱rä kɔn ɛ wee wec ɛmɛ ci kɔn ɛ däk ɛ thuk duëli. Thilɛ thok duëël mi tëëkɛ mi naŋ jɛ kä jɛn kumɛ Junub ɛmɛ nɛmɛ politic. Mi la länɛ jɛ yɛ ɣöö lanɛ jɛ kɛ jɔk politic kä. Cuanɛ jɛ lät kɛ thuk duëli. Kumɛ Salva Kiir thilɛ ɣöö nɛy tɔ̱ kɛ ciɛ man ŋa nɛy tëë kɔn tëë jɛ kɛ lia̱a̱ ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ bua̱a̱ŋ. Tëë lar kɛn ɛ kɛ ciɛ man lur ruac. Mëë cɛ da̱a̱ wal gak kɛ kɛn ji̱ bua̱a̱ŋ pua̱nykiɛn tëë cu li̱w. Tëë kɛn i̱ liɛp ka kɛn ca̱r muɔl i̱ tëë kɛ mi bi lur ruac i̱ bɛ gaŋkɛ. Kä lur ruac kɛ gaŋ mɛn walɛ ci li̱w ni kɛn ɛ gaat bua̱a̱ŋ. Ɛ jɛn the same thing. Kä yɛn ji̱ Köpɛ. Ti ri la lä nɛy kɛ yɛ. Ɛn ɣöö ti ri kɛ ti bi tuɔɔk. Wi̱c min ca wec ji̱ kɛ ca ila ŋa̱r kɛ ŋa̱r ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ca gɔaa. Ja̱ŋ this time mi ca juɔc kɛ jɛn poor jɛpɛ nɔmɔ. Bɛ wä wee yuri ja̱a̱n mi kɛ nɛy ti tëk tëk tëk. Kä mi kɛ nɛy ti ci li̱w ba lek ni gua̱ndɔɔŋ gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Ba ŋa̱c wä wec mɔ tëk kɛ wunikɛ tëk kɛ ji̱kɛ. Lɔw ca ko̱r tɛɛr kɛ mi tekɛ riɛr riɛr kɛ gaat kɛ män. Ca ko̱r tɛɛr kɛn. La go̱o̱r kä jiɛ wä ba gaatkiɛn jɔl ikɛ naŋ gua̱a̱k go̱o̱r kɛnɛ. Bikɛ ku luny thi̱n. Ciekɛ mi cikɛ luny thi̱n ɛ täämɛ. Min bä kulɛ la̱r yɛ yɛ lɔw ta̱a̱ naan ɛ nɛɛn ɛ yɛ ci mänkun ɛ yo̱o̱ ŋuɔ̱k kui̱. Wec känɛ ni a sɛf. Muɔcɛ jɛ kɛ good 2 weeks ti te yɛn kui̱ yiëër for good. Muɔcɛ jɛ kɛ good 2 weeks. Wuni kɛ te wi̱i̱ ɛ la ŋuɛni män kɛnɛ gaat. Ŋuɔ̱t dee gua̱thni tin te yɛn thi̱n. Min bä la̱r yɛ ko̱n tämɛ bɛ thil wɛy a ɣɔn mi bi bee jɛ kɛ piny kɛ riɛk kɛ thɔr biɛli kɛ ɣöö bi tuɔ̱k bɛ mam tɛ̈r. Thilɛ kɔn ca ri ti ca lat. Cikɛ bi ben kɛ piny. Min bä la̱r yɛ bikɛ bo̱o̱k kɛ nhial. Köpɛ jal wun nani nɛnɛ yɛ thi̱n jal lɛ walɛ. But tomorrow ram rɔɔd tɔ̱ gua̱dɛ mi ŋäc. Wuni ti la dee ni ti ŋa̱c kɛ tɔ̱ kɛ rɔɔdiɛn kɛn kɔn dɔ̱ŋ bi tekɛ köpɛ rɛɛk. Pua̱ny ko̱riɛn män kɛ gaat nan rɔɔdun kɛ mi cär kɛn ɛmɛ. Ta̱yɛ ni gua̱th in ti kɔn dɔ̱ŋ te yɛn thi̱n. Ko̱r känɛ thuɔ̱c ciɛ mi dee celebration ɛ dɔɔny. Känɛ ni gɔaa muɔ̱cni jɛ kɛ guur one month. After that dɔ̱ŋ dee kɔn celebration kulɛ wä lɛl. Ŋän ɛmɔ jɛn na dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ. Cuarɛ te buur buur i̱ rɛɛk i̱ cia yo̱ luny rɛɛk kɛ kuakun diaal ni ɣöö känɛ gɔaa. Cuarɛ luny rɛɛk kɛ kuakun diaal cɛ bo̱o̱kä dee jɔk pan ŋäc kɔn i̱ kɔn diaal. Ɛn wec ɛ dan ɛ ci dɔ̱ wä pɛn thi̱n ɛ nukta. Kä dee jɔk jɛn gua̱a̱c ci dɔ̱ wä pɛn thi̱n. Ŋot ɛ ben ɛmɔ bɛ la lätdɛ. Okay. Cuarɛ bärɛ cieŋ. Ta̱yɛ dɔaari ti kɔn dɔ̱ŋ te yɛn thi̱n wec mi däk la kɔn ɛ yiɛc a bɛ puath ɛ ba ŋa̱c ɛ thilɛ a dumi bi luny thi̱n. Bi gaat kɛnɛ män kɛ dɔŋ bikɛ kulɛ luny jɔw. A wa ci nɛy dee ruac gua̱a̱r kä ŋäc yɛn gua̱a̱thkiɛn. Mi ca ki display dho̱rikiɛn kɛn dɔɔŋ ti di̱t ti kap kɛ tëk ka wi̱ni diɛn. Derɛ kän ci nɛy ruac mi näk guur, näk dämuɔɔr, näk guur len bi lɔ ŋa mi wee kɛn ci ruac. Ɛ cieŋ ku rɔɔdu tɛ̈th thaak thil riɛr, who are you? You lose all your family, even your community ɛ bi thi̱n. Ɛn dɔ̱ŋ deri gaat ku luɔc thi̱n tomorrow. Ŋän ca lat clear. Ɛn ɣöö ŋän ɛ raan wut tuaŋ kɛnɛ wi̱i̱ yual. Gua̱a̱th diakä la̱th thi̱n la̱a̱ŋ ŋä thi̱n. Gat Nyalɛ wa bä bɛ wee biba. A ŋä jiök ɛ biba nyɛ baŋ. Kɛ ci nɛ tuun täämɛ. Tuun nɛ ni mɛ kuany kɛ ji̱ ca agree kɛ ji̱ köpɛ. Kɛ ŋän ŋa̱c jɛ gɔaa kuëël cäŋ ni leadership känɛ mɛ ɣɔn. Niɛn duaar ɛ jɛn na thi̱n ɛ kac. Thilɛ leadership cɛ mɛ ɣɔn ni kä kurɛ. Ɛ mɛni luaak Kuɔth. Ɛ mɛni community ni. Ɛ mɛni youth group. Min dɔ̱ŋ bi lɛ wa secretary, ciɛ dɔ̱ŋ bi lɛ wa deputy, ciɛ dɔ̱ŋ bi lɛ wa treasury, ciɛ bi lɛ wa ba̱a̱y kän kuëth mɛ la̱t. Thilɛ kuëth mi dee bi kuany ala kuäär, today kä ji̱ kööbɛ bɛ la commissioner. Mi ci gua̱a̱dɛ kulɛ thuɔ̱k kä ca ŋa̱c ɛ min lätdɛ bɛ bɛ la ni boy näärɛ ni go̱o̱ny bi liëw ɛ ci na thu. Ɛ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ bɛ bi nööŋ. Kä bi ji̱ kööb wee thilɛ riɛk gat nyieri, gat nyieri. What is going to happen now to gat nyieri? Kuëth ɛ kɛn tëë kɔn tëë la la̱t ɛ ji̱. Mëë dan ɛ la jiö ji̱ gat nyimaarä ji̱n a gua̱th rɔɔdu ma̱th. Wec ciɛ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ nɛm ci ka̱m buɔ̱mɛ. Cäŋ ɛnan ɛ dɔ̱ŋ bɛ tekɛ mi bɛ lar kɛ mi leti kä gaatkiɛn bɛ jiäk ɛ ji̱. Mi cɔal i̱ gat nyal mi la ciɛn kɛ tɔ̱rɔ̱ la laŋä ji̱ kɛ kɛ mëëdan. What is going to happen now? Ca i̱ wä käp kä di̱mɛ. Who knows? Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn i̱ nyieny kɛ na. Cikɛ lɔw tin kɛɛl diaal kɛn diaal. Te rɛydɛ kɛ nɛy ti gööl kɛ ɣöö ŋa̱c i̱ wä kumɛ. Kä ni ɛn pua̱nykiɛn kä lɔw bɛ te ram mi ci lɔcdɛ jiath. Mi dɔ̱ŋ ci raan ɛ nä kɛ ciötdɛ dan ɛ ciöl na rɛy lɔkä. Dee i̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r ala wä dee inä. Bi leŋ wä lɛl mi ti tetdɛ diɛn kɛn nɛy tɔ̱. Ji̱n mëëdan mi pɛl i̱ yɛn ɛ jɛn aŋkɔl bäŋ ɛmɛ ya kulɛ käp today. Ɛŋu mëë cia wä kɛɛl kɛ jɛ gat ga̱a̱c kä ŋäc yɛn ɛ ɣöö ɛn kööbɛ mi wä yɛn tuɔth thi̱n ɛn gat kööbɛ thil gua̱a̱m mi cia kɛ lɛny thi̱n. Wä ni kɛn tuɔɔc mëëdan naŋ ɛn ɛ ɣɔ̱kiɛn tuɔɔc mi wä kɛ luny jɔk ba yɛ bä thiec. Ɛ ɣöö ɛŋu mi näk gat kä ɛŋu mi näk kumɛ mi dhɔk män wi̱c. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n kuëth ji̱n biɛ lɔkä kɛ ɣöö muɔɔr ɛ nya lɔkä kä kuur ɛ wut lɔkä. Deri lɔw deri kɛ kui̱ mi pɛli. Ciɛ dee ŋa̱c ɛ ɣöö lɔw la guic raan duɔ̱ɔ̱r ciɛ cä inɛn. Kä la gak i̱ kɛ raan ni thaar bɛ ŋoth thi̱n ɛmɛn walɛ nɔmɔ deri kɛ kui̱ kä ji̱n biɛ lɔkä. Breaking news, kuëth ya käp kä dimɛ. Ca käp kä dimɛ. Jɛn guay a wä käp thi̱n. Kɛ jɛn ba rɔɔd kä UNMISS, ci UNMISS rɔ jak. Ca jiö UNMISS cɛ ni nɛy ti kɔn i̱ cuc thi̱n. Ciɛ gua̱a̱k kua̱ri la you guys. Wër gua̱a̱k na dɔ̱ŋ te kua̱r thi̱n kä cɔl helicopter ɛ ŋäc yo̱ bɛ i̱ bɛ luɔt. Ti ri kɛ kɛn tëë kɔn dee la la nɛy kɛ bat cuarɛ kɛ näk. Mi dɔ̱ŋ dee la riɛ. Raan puc kä ruaadɛ. Kä mi bikɛ no̱o̱ŋ i̱ kumɛ mi bä bi nän i̱ dhɔru. I̱ no̱o̱ŋ i̱ jɛ pɛnɛ piny ilɛ ŋu. Pɛnɛ piny i̱ jɛn wä bi suffering. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n wa mi lät mi jiɛl ni jɛ kärɔɔdu. Nɛy ti la jäl luɔt luɔt kɛ pua̱ny nath. La duec raa rɔɔdu kärɔɔdɛ. Mi ci rɔɔdu yiath piny i̱ ruac ni ji̱n i̱ ku claim ni lie now 24/7. Pɛnɛ piny la wee pɛn piny la liakä ji̱. A jɛn a ci pɛn piny a ta̱kä ga̱rä ba liɛŋ ni gat gankiɛn. A cäŋ ba kɛ ben risk yɛ wä jɛn kumɛ diɛn ŋäc kɛn ɔ. Ba kɛ ji̱ cikɛ dɛk. Ruac yɛ la dee wä gat nyal lɛw cärɛ mi rɔɔd moc jiac mi guɛn guɛn mi ca mi kööbɛ ni wän. Biɛ tim jiacdu nɔmɔ kɛ ɣän tɔ̱ni bɛ jiäk kɛ kɔn ca la ji̱ ruac mɔ. Mi kayɛ jɛ mak my word. Ti ri la la dee ti cien nothing. I tell you the truth, guys. And you guys not pay attention and you see it later on. Mi ci la duɔr ŋäcni ni gɔaa wä mi kin attention pay thin ŋäcni wä bɛ go back to you. Mi ci la ri pay attention. Pan cɛ ruac. Cä yɛ jiök kööp ëë cɛ kɔn bi naŋ i̱ banɛ rɔ näk. What is going to happen today? Ani cɛ jɔɔc kɛn nɛy ti kɔn i̱ ya moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ba kɛ lua̱k nuääri. Tin kɔn i̱ cuŋ 24/7 kɛ riɛk gaa nuääri. Nyiri nuäärä tin kɔn i̱ ci ni̱n kɛ wäär. Ci raan lät kɛ mat rɛy dhɔaariɛn. Män ni kɔn la man ni dapä tin cär kɛ gaat kɛ wäär kɛn cäŋ däär. Luakɛ kɛ kä Libya, luakɛ kɛ kä Jubɛ, luakɛ kɛ rɛy dhil ti kɔn tekɛ thi̱n, luakɛ kɛ ro̱l buny gua̱th diaal. Thilɛ nyieen nuäärä ti ni̱n. Kɔn nyieen nuäärä yakɛ ni̱n päl. Kɔn nyieen ti la ruac ti ci nɛy ruac kä rɔɔdä. Ruac nɛy kɛ nyieen nuäärä ti buɔ̱m buɔ̱m ti kɔn in la̱t kɛ ni la̱t puc. Ciem cä rɔɔdä jiɛc walɛ bäkɛ cɔl in täämɛ kɛn nyieen nuäärä ɣöö ŋän kuɛ ŋä support. Kuɛ gaat kɔn in cia nɛn in ti luɔrkɛ amäni. Naŋkɛ ni kɛ kä tiɛɛr guɔl kɛ gaat ca bar. Please, riɛl pikiɛn kä. Please, buɔt kɔn in tekɛ kɛ. Raan li̱w kɛ ɣöö cɛ jiɛk ɣöö buɔt mɔ bɛ raan na. Raan ci li̱w kɛ ɣöö thilɛ mi dɔ̱ŋ ca lɛt kä buɔtdɛ. Nyiri nuäärä ti kɔn in ci raan nin kɛ wa̱a̱r bi raan ŋäc cop niɛn bianɛ kɛ telephone. Bɛ yio̱o̱k kɛ ti jɛ naarɛ bɛ kɛ ŋun bakɛ kä duan. Bakɛ gaat tɔ̱ ci riɛw mɛ jeri ko̱o̱rɛ mɛ kɛ gaŋ ni wec bakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ. Kɔn thilɛ nɛy guɔ̱r. Thilɛ nɛy kɔmni ci nɛy ɛ politician ni ku nɛy volunteer rɔɔda kɛ community. Kɛ community kɛn gaat ti näk yɛn kɛ yɛn politician ni. Gaat ti näk yɛn kɛ jɛn community. Kɔn nɛy ti diaal ruac ti ji̱n cieŋ mi ci gat daap ci ji̱n wun mi ci gat daap la go̱o̱r ni ɣöö kɔn li̱w ni ji̱n bi gat duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. That is life. Thilɛ dɔŋ dɔŋ ti diɛ gaat ti ni thok free like that. Gaat kɔn mi la cuŋ kɛ kɔkɛl ci ni cuŋ kɛ ɣöö nɛnɛ tɛk kɛ guɔ̱r go̱n nɛy kɛ. Kä ci ni cuŋ kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä kä Africa run ba yɛ moc kɔm nɔ. Ŋä la wa kä Africa ci la wa jay ni kööb thar jiath la wa jay ni dhɔr gɔal wuɔr wɛ. Bä wä mi dhɔra bä wä jal kɛ ciɛ marä kɛ. Kä mi cɛ ben ala luɔk lua̱a̱k ni gaat nuɔ̱ɔ̱ri in general. Min go̱o̱r yɛn ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaa thilɛ kɔm mi go̱o̱rä ka̱n kɔm mi wä thiec kä kööb ɛ go̱o̱rä kɔm. Kɔ ŋa̱c jɛ run mi wa̱a̱ wä. Mi ŋära mi go̱o̱ri kɔm bä dhil wä jiɛn kɔm kä mi go̱o̱ri ni wä bi rɔɔd wä lät kä tetdä bä wä lät. Clear. Cä lät kɛ tɛkɛ mi baŋä pɛy kɛ jɛ ji̱ kööbɛ ciɛ tɛk mi ba nhɔŋä. No. Lakin lat kɛ ni thuɔ̱k. Kööb gaat ti kɔn la gaat dhɔrun cuarɛ kɛ näk. Ɛ yɛn nɛy ti kɔn nɔŋ cɔl ji̱ wei. Okay. Ji̱ la ku protect ni gatdu ci la go̱o̱n ɣöö bi gatdu bi yɛn na. Nɔmɔ ba la̱r yɛ yɛn wec nuɔ̱ɔ̱rä diaal ti kɔn di tekä Australia. Please, I need your support, guys. Mi nhɔk yɛn ŋä la nyimoorun mi gɔaa mi te rɛydun. Latdɛ mɛ cä yɛ pay tuɔɔk walɛ latdɛ yɛ thin 2013. Kä latdɛ yɛ kɛ kɛn community ni kɔn diaal. Mi cɛ tuɔɔk kä jɛn community in la community dan. La go̱o̱rɛ jɛ lɔŋ ɣöö nɛnɛ yɛn mi wä yɛn rɔɔdun mat kɛɛl kɛ ŋa. A banɛ tetdan mat together. Banɛ gaat in kɔn i̱ ci manikiɛn in cikɛ thuɔɔk ti la̱t kɛ self defense. Ti nak kɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Banɛ kɛ support. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Bi Kuoth Nhial bɛ pual puɔ̱ny bɛ ka̱m kɔn. Kɔn cuc kɔn. Jur kɔn gaat kɔn cieŋ lät kɔn lät ti buɔ̱m buɔ̱m. Kä ŋuɔ̱t ɛ ci kɔn give up kɛ dhɔran. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö cieŋ ɛ cieŋ. Gaat nyiee mani kɔn, gaat dämani kɔn ɛ ci duɔth rɛy cieŋ. Thilɛ gua̱a̱th mi la jɛ gat nyimuɔɔr duɔth thi̱n gɔlä gɛɛr ji̱n man lɛnɛ. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ la̱t kɔn. Kuoth Nhial bɛ kɔn ɛ puɔthɛ. Duuni mi ci thop cuc la guiy lɛɛr nyimaar. La ŋäcni jɛ ɣöö bi pual pua̱ny bɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Ɣän la thɔl i̱ yio̱w. Ciɛ kɛ mi ŋäc yɛn ɛ walɛ. Please, from today, 3 day kärɔ̱diɛn cä yɛ thol kɛ emergency. Emergency mi bä dhol inan ɛ cɔal i̱ ruɔt ba yɔɔc bä go̱r bɛ wä ni ɛn gua̱a̱th te ji̱ bo̱o̱n thi̱n. Duundun ɛ cia ka̱m ŋäwä wec gua̱a̱th. Bä ka̱m ruɔt ba yɔɔc bi ruɔt ɛ bɛ nyuɔth. Mëë cä thol Walgak. Cä ka̱m ji̱ community kä tin la cɔal i̱ ji̱ community kä Akobo. Kɛ kɛn gaat cikɛ wä kɛ dup diɔ̱k ba kɛ kulɛ wä luäŋ kɛ dääk ɛ kɛn. Lakin nɛ mɛ thuɔlä ni täämɛ thuɔlä ni jɛ kɛ nɛy ti kɔn cia nɛn kä buɔt di̱t inan. Nɛy ti cia nɛn kä buɔt di̱t inan. Sorry, cia ma ta̱thɛ. Nɛy ti kɔn cia nɛn kä buɔt di̱t inan. Ti naŋ kɛ kui̱ yiëër kɛ ji̱ buɔ̱n kɛ nɛy ti kɔn. Kua kä la naŋ kä män gua̱a̱th te män ti nɔ kä ɣöö dee kä wä moc kɛ pi̱w. Ti dee math ɛ kɛn gua̱a̱m i̱. Kä dee kä lɛ wä guiy ɛ kɛn män ɛ tɔ̱. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö kɛ nɛy ti a yiani. Please nɛy tɔ̱. Ɛ kɛn kɔn ɛ nɔŋ dee lar ɣöö kɔn nir nuɔrä. Kɛ kɔn ɛ lät kɛ thiaŋ kɛn run waŋ kɛ kui̱ gaat nuɔrä tɔ̱rɔ. Please, you wanna give up. Ɛ cäŋ la lɛl kɛ jɛ kɛ thiaŋ kɛn run waŋ. Lanɛ kui̱dan nyier wec gua̱a̱th. Luaŋnɛ gaat. Kɛ kɔn in dɔ̱ŋ la gaat nyier manä kɔn. Tin jɛ kɛ riɛk kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Kɛ kui̱ kumɛ kä wut mi cɔal i̱ Salva Kiir mi ci dee mɛt kaba. Ɛ cäŋ ku kumɛ ni diaal. Kukɛ ri kap a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kumɛ Salva Kiir. Cɛ dee mɛ tekɛ kɛ luaŋ. A bɛ tekɛ ti gɔw ti dee la nikɛ kä kua enjoy ni mun. Thilɛ duɔɔr. Thilɛ kɔn enjoyment muɔ̱ɔ̱n. Lät kɔn lat 24/7 cuanɛ ŋuaŋ. Lanɛ gaat ciɛ mandan kä ŋän ɔmɔ. Dɔ̱ŋ dee kam yɛ. And I still need your support, guys. Yɛn gaat ri diaal kɛ nyier wec nuɔ̱ɔ̱r diaal. Ti kɔn la lät kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä 24/7. Please. Lanɛ gaat wec nuɔ̱ɔ̱rä. Lanɛ kɛ kä ce̱tkɛ ta̱a̱ la lät kɔn kɛ kä ni wal. Nɔmɔ jɛn gua̱a̱th na nɔŋ dee green tɔ la ciö dee ri cuɔ̱ŋ thi̱n. Dee jiɔni yɛ you guys support me. Ɛn ni ram la kuŋä support ni wän don't give up. Nɛ mɛ jɛn na nɔŋ dee kɔn lat. Gɔaa ɛ lam ɣöö dee kɔn lät kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö dee kɔn gat ciɛ man kɔn dee kɔn kɛ thal. Kɛ ɣöö gat kɔn mi̱th kɛ kɛ breni. Kä mäth kɛ ca gua̱a̱th dee te kɔn thi̱n. Ɛn ɔ gɔaa lɔŋ but 20 du kɛ 20 dä. Kɛ 20 nyimandan ɛ dɔŋ mɔ kɛ 20 dä mandan mi wä kɔn kɛ mat. Bɛ tɛm mi gɔaa mi bɛ lat. Lanɛ wec gua̱a̱r. Janɛ unity dan kä ɣöö bɛ jɔɔy. Janɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl kä ɣöö bɛ gɔaa kɛ kɔn diaal. Mi tëëkɛ tuŋ mi cɛ gäŋ. La kuanɛ cuɔ̱ŋ thi̱n kɔn diaal. Bi Kuoth malä bɛ kɔn lua̱thin. Mɛni ci wec ci cop. Mɛni ci gaat ɛ tɔ̱. Ca mɛn go̱r kɛn ca jek. Mɛni ci Kuoth cɛ kɔn nɔŋ kua̱r gɔw. Ti ba ben wec ba bɛ pa̱a̱r. Ba bɛ la̱t ni boy kɛɛl. Nɔmɔ dɔ̱ŋ dee lar kɔn cuanɛ ŋɔaŋ ŋära ram mi ti thul yio̱ni. Please mi nhɔk jɛ. 20 du käm ni aŋa. Käm ni aŋa kɛ only 3 day emergency thul yio̱ni nɛmɛ. Gaat kɔn ca la̱th kä boat kɛn yar. Kɛ gaat ya yiani ti ci buɔ̱ni. Kä wecdan thilɛ mi tete ni na ni mi cam kɛ ni jɛ bum ni jɛ. Ji̱ raan mi ti kɛ bar kä tɛkɛ mi ci cam bi puɔ̱nydu bɛ buɔ̱m. Bi wäl bi lip leth riɛmdu. But mi thil mi mat i̱ buɔth kɛnɛ buɔ̱n mi lo̱ny. La li̱wɛ. La lanɛ kɛn kui̱ mɔ. Mi tëëkɛ mi ci kɔn inɛ like this mi ci tuɔɔk. La manɛ tet kɔn wec kua̱r. Nɔmɔ dɔ̱ŋ dee lar yɛ. Irun bä luny jɔw. Bä nɛy ti kɔn yaŋ cop kɛ 20 ni kiɛn. Bä kɛ bä la thank you. Ani thank you. Ɛ tekɛ mal in diaal a Kuoth malä. Ɛ yɛ puɔthɛ jiɔni yɛ breaking news. Kuäär gat Nyalɛw ca wä kä kuɛ dimɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛ tëë thi̱n in täämɛ guɛy jɛ bɛ riet kɔ car. Bɛ guiy ɛ mëë la läŋ ni yɛ wä gat nyiet i̱ ɣɔ̱ ay. Tit kɛ ti ɣɔ̱a̱n kɛ ni kɛ wi̱i̱ yual lul mi cɛ lɛ jiɛ wä bɛ kɛ ca lɛ wä kuany jiɛ ay wä bɛ la commissioner kä kööbɛ cuarɛ wecdan moc kɛ commissioner ni da̱a̱r rɛw. Nɔmɔ banɛ rɔ̱dan nän yɛ wi̱c jiäkɛ. Ciɛ maari ɣɔ̱ ay kumɛ ay wä mɛ kumɛ Riek ma rɛy Riek Machar mɛ thilɛ nɛy ti näkɛ. Okay. Kumɛ Riek Machar thilɛ mä na ti dhomɛ thilɛ nyina ti mä yɛ kɛ guɔ. Ala kumɛ Salva Kiir ɛmɛ lätdɛ ni humiliation. Lɔw ya ciɛ jiäk nhɔak ala thok kɛ rɔ. Gat Nyalɛw, please, ɛ ji̱ ca bi pɛth ɛ ciɛ mɔɔrɛ. Bakɛ ji̱ läŋ gat nyi mar ci go̱r. Ɛn tämɛ käp ɛ a käp ji̱ walɛ bä. Riet kɔ tëë diaal ila lan ɛ ikɛ tëë la guiy inɛ ici nɛ yɔm. Tëë ruac kɛ yɛ kä ɣöö nɛnɛ. Ɛ ji̱ a i̱ ɣöö mi nyieth kɛ kä ɣɔw i̱ kɛn general kiɛn in te raar nath nyɛ baŋ wuri ta̱a̱nä kä tɔ ta̱a̱nä kä ni kä li̱th ɛ nhiam. I'm happy. Kɛ ɣöö bakɛ jɛ kuɔ̱c yɛ. Kɛ ɣöö ɣa̱c i̱ wä thiek gua̱a̱m wëë thi̱n. Kän ca bɛ to̱r näk yɛn kɛ dee nɛy tekɛ rac ɣöö dee nɛy cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö mi näk guur kä näk muɔɔr, who are you bi lɔ duɔth laŋa? Dee nɛy dhil cuɔ̱ŋ kɛ kɛ nɛy tɔ̱. Gua̱a̱r i̱ wuɔ̱r wɛ kuɛ gua̱a̱dɛ. Tekɛ good Friday, I don't even know cɛ wä nikä. But it's okay. Kɛ ɣöö mi ku suffering ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, who cares? Ca lat in wee ca pär kual yak cieŋ kɛ ti car. Ni ɛn dɔ̱ma yɛ panɛ a Bɔdɛ Jɔk cɛ pɛn dhɔr gua̱l in nhial wä. Kam dhuaarɛ kɛnɛ dhɔr nhial wä kɛnɛ dhɔr gua̱l kam kɛ ni car mi la jal kɛ ni yɛ kɛ ciop piny. Ɛ jɛn dhɔr a pa̱ny wec kɔn wä wuɔr ɛ jɛn ɛ yɛ pɛn thin thiaŋ dɔ̱ma yɛ. Kä cɛ dee wi̱i̱. Okay? Kɛ ŋa̱c jɛ mi nɛn i̱ kööbɛ kɛɛliw. What the big deal? Mi cɛ pɛn dhɔr a bɛ nɛy ti naŋ bɛ kɛ naŋ bi nɛy tek bikɛ tek. Cɛ dee kän ci nɛy ruac. Mi gaŋ i̱ gaatku ɛ mi̱i̱thikɛ ɛ mɛni kɔn bä. Dee nɛy gaatkɔ gaŋ kä dee nɛy kɛ mi̱i̱th kä dee nɛy gua̱a̱r kɔ bä. Dee nɛy kɛ thiec ɣöö ŋu mi kukɛ display dho̱r ikiɛ. Kɛ kɔr right person ɣöö dee nɛy ruac 24/7. Ɛ mi ca ŋɔ̱a̱ŋ ni yɛn na internet ni kɔ bia gäni kɛ mi tɛm mi ŋäc yɛn ithin. Kɛ mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn kööbɛ ci kɔn ɛ lat ɛ gɔaa. Ɣän tɔ̱ni cɛ bi gɔaa kɛ kɔn ɛn tämɛ jɛn ɛn ya tuɔɔni kɛ ɛn pay ŋuan. Kän rɔɔdɛ lot kɛ kɔn ɛ mac dun bɛ duee mɛni dee kɛ thuɔ̱k. Mi bia tha̱a̱ny i̱ ji̱ köp wee bo̱o̱c thɔ̱kɛ. We don't care. Ca kulɛ bo̱o̱ wani nɛ ilaŋkiɛn ca kɛ dämɛ ni duel walɛ kä ŋuɔ̱t kɛ gal lɔ kä tikɛ. Ca tha̱a̱ŋkiɛn wä käp kui̱ Wulaŋ. Ci tha̱a̱ŋkiɛn wä kä Pangak. Ci tha̱a̱ŋkiɛn wä kä Akobo wec kɛɛr kɛn kui̱ yɛn kɛ lɔ wä guɔ̱ɔ̱r kua ko̱r yɛl ɛ tɛɛr ɛ täŋ. Ɛn wec ba riɛl kä ni gɔaa ba mänkiɛn tɔ̱w somewhere bikɛ wä bi ti ci li̱w bikɛ li̱w bi ti tëk bikɛ ti thi̱n bi wuni kɛ wec bikɛ luny wi̱c. Banɛ jɛ bɛ riɛr. Kɛ ɣöö mi la li̱w yɛn ɛ mi tɛk duɔ̱ɔ̱r mi jäl kɛ ji̱ gör gör cuc kä piny bo̱r cär ya kɛɛl ciɛ ma̱a̱ri la lɛl kɛ jɛ mäth. Kɛ ɣöö ci nɛy duɔl a lɛl ɛ räp räp. Forget about it. Lɛl nɛy ciɛ ci nɛy nɛn kä bi nɛy lɛ lɛl ciɛ ci nɛy pɛl ɛ jɛn la lat kɛ ɣä la mɛni nɛy ti luɔc kɛ rɔ wuni yɛ luɔc kɛ rɔ män, we don't know. Kɛ tëëkɛ mi ci nɛy a post today mi ciɛ nhɔk. A cieŋ la ner kɛ na i̱ malɛ cieŋ bo̱r cɛ wa̱dɛ bi piä. Ɛn ni group te ram kä section diɛn ner la ner yɛn na dhɔrun jɛn bi te yɛ. It's not a big deal. Ɛŋu mi jiäk kän ciöt mɔ mi wä na thin. Lakin ji̱n mi bi kä social media car mɔ bi bä lat. Ɣän social media ciɛ gua̱a̱ ŋärä. Dhol in duŋ ti̱i̱t ya ŋäc nyal ya ŋäc dhol yɛ thok dɛ bi ruac yɛ la nyal kä bi yɛ lɛ guic ci kilɛ yɛn ɣä wut ca yɛ pämu. I̱ ti ɣöö ner kɛn a i̱ ciɛ bo̱o̱r da̱a̱k i̱ ciɛ yio̱l da̱a̱k i̱ bo̱o̱r ciɛ what the big deal. Mi kɛ kɛn ciɛ yio̱l da̱a̱k ruac tɔ ba rɔ ner i̱di kä ba rɔ cɔl i̱di. Kä mi kɛ ciɛ bo̱o̱r da̱a̱k ruac tɔ ba rɔ ner i̱di kä ba rɔ cɔl i̱di. Ɛŋu la cɔl kɛ mɛ moc moc i̱ ɣäl ɣäl ilɛ ŋu. Ɛŋa mi ci mɛ wä dhɔran kɛ turu mi wä na kɛ a gek ɛ yäŋ ji̱n turu mi ciɛ ŋu. Ci mɛ wä dho̱r i̱ ŋa̱a̱ni wi̱i̱ kɛ ŋi̱eec kɛ turu te nuɔ̱ɔ̱r mi la ŋi̱i̱c naath. A ram mi tekɛ ta̱a̱dɛ mi kɛ ɣa̱li kɛ tekɛ ciaŋdiɛn kɛ tekɛ dhɔriɛn. Cikɛ wä dhɔr tɔ̱ ruɔ̱k ni wä ŋäc yɛ. Ba rɔ̱diɛn mɛn dhɔriɛn wä thil mi go̱o̱r na thi̱n. Ruacni kun la tiɛɛr kɛ yɛn gaat. Lɛp bɛ jɛn ɛn a nɔŋ däwec. Go̱o̱ri jɛ ɣöö raa la wä kä lɔc video kɛ mi cɛ car.